JPP, Jeune Patriote pour la Paix, Abdul Raouf Pafanam, président fondateur de JPP, Jeune Patriote pour la Paix, on redresse les torts, on gère les situations de conflit. Donc, Msambi sine woto wankate, donc rũndã raara tõnd de paama d sɛɛsẽ wã d ma-biis sẽn wa ka neb zu-leese, donc tɩ d dat tɩ y maag n yĩng n kelgba, donc alors. Mam yʋlla nin-kẽema koelga polle, mam yita tẽn-gõndgo, mam yita tẽn-gõndgo a sɩd tɩ mam me tara m zu-lɛɛga, mam me tɩ m na n wa y togs yãmba tɩ ninsaal fãa ka tara ye tɩɩmde. Mam talla mam zĩnda ne m yaaba tɩ m yaab wa rɩk zĩig n kõ maam wa bas n ka ye, mam wa rat n tʋm m tʋʋmbe. A taa wa yʋʋm wãna? A taa wa yʋʋm 65. D'accord. Taa boto la b kaalmã ka yɩɩd wa yʋʋma a nu woto masã ye. A tõnd yikmã sẽn na n sẽng m sɛba moonego tɩ nin-kẽemsã tõnd barame ning sẽn be bã, y bãmb b tãabo a Suleman Sɛta, Koelga Rahmane, yel-bʋʋdã la sãne tɩ bãmb wa tɩ tõnd zĩnd teere wã zugu n sĩe palabre ne madame palam dãmba tɩ b sɩng sɛba fãa bee ka. Mam me wa n paam tõog tɩ m na n sɩnga meebã arrondissement sɛtã meere wã masã sã yit yẽ wa yikame n wa yẽ ma sõngme tɩ b arɛd tʋʋmdã tɩ a bool mam tɩ mam tɩ b arɛd tʋʋmdã tɩ b sɩd arɛtba tɩ b sɩd bool mam mairie wã n wa tɩ zĩigã nin-kẽem ning sib n kõ maama rat n deega zĩigã n kõ moog naaba la mam bas tʋʋmdã. Tõnd me la sã boto bõ mam paam sɩng sɛbã n paam fãa tɩ bãmb rat n deega rũndã n na tɩ b na n tɩ yag mam nuge n kõ moog naab masã mam ned yãmb tɩ b ninge dẽ tɩ ben naab n tũ ne neb a yiib wa tɩ ben naab moog naab pe tɩ b wa rɩ mam zĩig bãmb wa na n kelgame n ges pe tɩ b wa rɩ mam zĩig nin-kẽemã yeele tõnd n da koɛ la tõnd deegd zĩig n kõ moog naaba a woto la b sẽn yeela ad sɛbã are ad plan wã ade ad mam n yõ wã ad ad palaabra nin-kẽem ning n sɩbã adba bãmb la woto. Bon, neb sãn tɩ mit fo bũmb yaa sɩd n tõog n sõng fo wa lem rat n deegã n kõ ned pãng sẽn yɩɩd fo fo na n yeelame tɩ bõe mam me la baraarã bõ sã pãng n pa kɩɩs ye pãng kãmã me la b seng n maan pãng ye ka rẽ moog naab n so dũni tõnd Burkina ka tõrã a pa na da so bũmb n ka ree ka be la sã bãmb n na n deeg mam pa tar pãng ye ayo sã bãmb n na n bara mam zakã la b wa yetɩ mam yike n na n yikame sã tõog sɩda moog naab n kõ so-kãnga. Donc tɩ b yik dabʋrã ye mam dag n tũ fõnd sõng gãneg be tõa garage a nin-koala yɩ sebika ne sẽemba tɩ b kell n le bus mam be tõa. Rẽ tɩ b reng kɛ mam écalyptus mam sɩd n ta yʋʋm piig la a nii b kella m keed mam n wãna meng tɩ be be kaset n ket n be b vigdame kɛtame. B kɛɛyam. B kɛɛ mam tɩɩsa koe kɛɛ la woto a vigda keta a menga ka sɛba me kɛtame. B ka kɛ n taas me kɛtame. D'accord, yãmb tɩ bõndo yãmb me tɩ ned a yenda wa n gos yẽm zĩiga. Voilà, mi kãnsã histoire a ra wa n meel ned n me a zaka t'a ra bõs be n paam n dʋʋgda manegda wilsã beene n wa yẽ maame tɩ na n bõs mam nengẽ wa n dʋʋgdẽ t'a ned zĩigã soab konga taaba. Yã ãnna soaba? A nin-koala la garaasã soaba. Tɩ yɩl zĩigã soab n kong taaba na n bõsame n dʋʋgd mam nengẽ la a na n bõs mam maan wa loka sõm bɩ rʋʋg yaa tɩ m fãa tɩ m zĩig yam na kɩt f tɩ rag la kõ m zĩiga yẽ masã la wa n lebge moog naab bõe moog naab bõe moog naab yẽla sẽn wa n tɩ tar n tɩ wa baase arrondissement sɛta mere tɩ wa la yeel maam woto t'a a na n bõs a na mana a na mana n deglame yaa n maan loka sõne maam sã f na n dʋgame rʋʋg yaa m fãa tɩ m zĩig raar yaa mam na n tʋma m tʋʋmde. Woto ma la rɩ tɩ ka zãng menga ye la ma sã wa n lebgmã yik n ta écalyptus wã n kẽm écalyptus n dõnegda mobil sẽn tat écalyptus wã ka le sok maam m kẽ tɩɩsã a kɛɛ woto sãn ta mengẽ na yẽ tɩ tɩɩsã vigdu ne bɛkã n ketame ket n be. Bon, la ma wa yetɩ a dãn yɛlmã sã a wa kɛtame tɩ yẽ wala tɩ a dãn yɛl n yeele tɩ moona b yetɩ yẽnda yĩng lalgã. Bon, la ra bõna ministre wa sẽn tara bore la yetɩ tɩ a dãn yɛl bala ka moona b yetɩ a dãn yɛlle la moona boola t'a wa bõe wa tɩ b yẽ taaba tɩ yẽ yik n ta taare tɩ moona b loogame t'a dãn yɛl n yel yẽ t'a tɩ n tɩ ninga lalgã neda yẽ sẽn wa n sɩd pʋt rãmbã la tɩ ning lalgã. Moi, je suis Traoré Mamadou. Je suis un voisin et ami à monsieur Nikema. Alors, il se trouve que le mardi passé tout de suite, je pense que le mardi 18, si j'ai bonne mémoire, le mardi 18, aux environs de 16h30, que je suis allé pour dire bonjour de passage à mon voisin de quartier, monsieur Nikema. Alors, à mon arrivée, je ne l'ai pas trouvé à la maison. J'ai appelé sur son téléphone et il m'a demandé de me faire accompagner par son fils juste sur la voie. La voie, quelque part à 300 mètres avant l'hôpital de Tengandogo, en face de la voie nationale numéro 6. Alors, à mon arrivée, je l'ai vu arrêté, il était tout furieux. Qu'est-ce que j'ai constaté? Il me dit que c'est son espace, c'est son terrain qui est ici. Alors, j'ai constaté que sur tout le long, il y avait neuf poteaux en béton sur le côté est, donc en face de la voie nationale 6, neuf poteaux en béton. Et des éléments étaient là, ils ont fait une fosse, ils ont fait du béton de propriété en vue de préparer une clôture. Je me suis avancé, il m'a montré également que j'ai constaté, M. Nikema avait fait une fondation sur le terrain. J'ai constaté que tout le niveau de la fondation, ils avaient dégagé de la terre pour couvrir le béton qui était placé comme fondation. Alors, il m'a dit que c'est le garagiste là, il s'appelle Monsieur Nicolas. Monsieur Nicolas a été appelé sur place par les maçons qui étaient là, qui travaillaient. Il est venu, il nous a salués et on lui a demandé qu'est-ce qui se passait. Il a dit non, que lui, il a été autorisé de construire sur le terrain, lui a été autorisé de faire la clôture. Mais avant de commencer, il a précisé que lui, il n'est pas un natif de la localité, lui, il vient de loin, il vient de Tanguin Dassouri. Donc, il ne veut pas se mêler dans des différents fonciers, des problèmes de terrain dans la localité à Tengandogo ici. Mais lui, il n'a rien à dire. J'ai dit maintenant, comme c'est toi qui construis, qui est en train de construire, ce sont tes ouvriers qui sont là, tu dois pouvoir dire quelque chose. Alors, il s'est expliqué. Il dit que c'est un jour, un certain monsieur Mba Daniel, comme il l'a dit, qui l'a appelé. Monsieur Daniel l'a appelé pour qu'il vienne parce que le Moro Naba était là. Donc, quand lui, il est arrivé pour répondre à l'appel de monsieur Mba Daniel, il est arrivé, monsieur Daniel a dit que le Moro venait juste de partir, mais que le Moro l'autorisait à aller investir sur le terrain. Donc, voilà ce qu'il nous a donné comme explication. Alors, j'ai demandé à mon grand frère et voisin, monsieur Nikema, de ne pas discuter avec ce monsieur. C'est mieux qu'on aille directement vers la mairie. Nous allons nous expliquer là-bas. Certainement, comme vous, vous avez des documents, s'ils en ont aussi, il y aura des vérifications pour régler ce différend. Alors, quand nous sommes arrivés à la mairie, je lui ai dit que je connaissais le secrétaire général. Nous avons demandé aux agents de la police qui étaient à la porte, qui malheureusement nous ont dit que le monsieur, le secrétaire général, venait de décéder la veille et qu'aujourd'hui même eux, ils ne travaillent pas. Nous nous sommes déplacés à côté et dans les échanges, monsieur Nikema m'a dit qu'il a le numéro de téléphone de monsieur le maire de l'arrondissement 7 et qu'il va l'appeler pour que je l'écoute parce qu'eux, ils avaient déjà échangé plusieurs fois sur ce même sujet. Il a alors appelé monsieur le maire. Il l'a salué et il me l'a passé. Après que je me sois présenté, et je lui ai adressé mes condoléances pour le décès de son secrétaire général. Et puis je lui ai dit que je suis là avec voilà, monsieur Nikema. Bon, j'aimerais comprendre le problème de mon voisin. Il dit très bien. Alors, il m'a dit que il est au courant du problème, mais il se trouve que c'est un jour, monsieur le maire central de Ouagadougou, monsieur Bewende, qui l'a appelé. Et l'a instruit de faire les documents de ce terrain au nom du Moro Naba. Donc, et si je veux bien aider mon voisin, il serait mieux que je le conseille d'aller voir le Moro pour ce problème-là. Sinon, voilà, selon lui, c'est monsieur le maire Armand Bewende, le maire central de Ouagadougou, qui lui a instruit, lui, monsieur le maire de l'arrondissement 7, à préparer les documents pour l'empereur Moro Naba. Je n'ai pas discuté, je l'ai remercié et je l'ai repassé monsieur Nikema, qui l'a également dit merci. Et tout ce que je viens de vous dire, tout ce qui s'est passé devant moi, que je viens d'expliquer en 2-3 minutes, c'est exactement le mardi 18 février. Tout s'est passé entre 16h et 17h30, ce que je viens d'expliquer. Entre 16h et 17h30 le mardi 18 février. Mam yaab n kõ maam zĩig n bas n kae tɩ mam be zĩig wã tɩ mika ne sẽn nin-koala wa yeelame tɩ yẽ na n bõsa mam zĩigã n dũuda mobilsã la a na n maana location tɩ mam m tõe n kõ lame tɩ f rʋʋgẽ la m pa na n maan location ye. M sã tɩ zĩigã raare f na n loogame la basem zĩiga tɩ mam me maan masem dat bõe ninga masã masem wa n dat zĩigã n maan masem data masã wã sɛba la f dat limd zẽn-gom tɩ loog masem dat zĩigã masem maan masem datã la a yik masã n yeele tɩ mo naab n yet yaa bãmb n so dẽ wã mam pa le tɩ Mikael nin-koala wã yeel sã ning wa n kosa. Yẽ soaba lebg n wẽnemde yetɩ yaa mo naab n zĩndig yebe masã. N so zĩiga, ok. Tɩ mam bel a mo naab ka tɩ zĩnig foo be wa, mo naab ka tɩ zĩnig foo be wa. Donc la mam ta masã yẽ potrã masã n ninga masã tɩ mam sʋka la yetɩ yaa mo naab n bool yẽ b zĩigã wã bõogẽ wã tɩ yẽ ta n ka yẽb ye la yẽ a dãl yɛl noaaga t'a yet tɩ mo naab ra be ka la b loogame la yẽ tɩ n tɩ ninga lalga mam be. Donc Daniel Noir yet mo naab ra waya la bool yam tɩ wa tɩ b gom-gom. Bon, la ay boola nin-koala ta wa t'a nin-koala ta tɩ mo naab loogame gomda a woto. Ok. JPP, Jeune Patriote pour la Paix, saha ninga gomd ya tooro. Donc koɛɛ-koɛɛ tõnd dat tɩ tõnd sãn-biisã bãngẽ wilgame tɩ nin-kãngã saba yaa ned yaab sẽn kõ zĩiga tɩ zĩiga sẽn na n kõ wã me a b sɩd tigmame ne nin-kẽemse tɩ b maan zĩiga sɛb n sĩe n wilgdẽ tɩ yẽ sɩd so zĩiga parce que neda sẽn explique ka wa la y fãa sẽn wʋma tɩ sɛba be la wilgame tɩ Mikel n sẽ wa n kos yẽnda zĩiga n dat n maana tʋʋm zĩiga tɩ yẽ sɩd kõ yẽ sẽn kõ wã a wa n yikame n yeele tɩ zĩig ning yẽ sẽn be zĩig ninga meng yaa moonaab zĩiga tɩ la moonaab meng yeelame tɩ yẽ zĩndi gomda la woto la ba Daniel la saba yẽ me yaa ned sẽn be be tɩ b me t'a be zĩisã goam pʋgẽ wilgame tɩ nin-kãng saba ne Nicolas ninga b sẽn boond tɩ garagiste monsieur nin-kẽemã me sẽn da kõ t'a zĩa zĩigẽ wã bãmb dãmbã n bool taab n yet tɩ wa tɩ b gom zĩiga tɩ moonaab waame tɩ wa tɩ b gome. Nicolas sab yeelame tɩ yẽ yik n tɩ ta wa yẽ mikame tɩ b yeelame tɩ moonaab loogame tɩ Daniel la sab n yeel yẽ tɩ moonaab ra bee ka n da rat n dɩk zĩigã n kõ Nicolas la moonaab yik n loogame masã la moonaab meng n kõ sore t'a kẽng n sɩd tɩ tʋme wakat kãngã la sẽn sɩd kẽngẽ monsieur nin-kẽemã zĩigẽ wã n sɩd na n tɩg n me lalse la a maan poto rãmb pa me d sãn fasemdame ra tɩ tɩ yaa ba Daniel la saba n yeel Nicolas sab tɩ moonaab n kõ autorisation yaa sẽn gom woto t'a kẽng n tɩ me. Bon, tõnd n gomda tõnd mi moonaab sõma d sã yetɩ d mi moonaab sõma parce que d yɛla wʋsg fãa tõnd sẽn tʋmdã ka mana wʋm taaba ka ma wubra wɛɛngẽ la pɛ wa yaa moonaab zĩigẽ la d sẽn dɩgsda dal tõnd mime tɩ gom-kãngã yaa rõdga b sẽn dɩk n dõd pãng saba tɩ tõnd dat tɩ yel bãmba buud sẽn be Burkina Faso fãa zãnga rõdg sẽn wa n tɩ rɩk n dogl tɩ yaa pãng sab la b rãmb n doglge bɩ modg tɩ ta tõnd tɩ wẽnd sã n sake Burkina bɛɛmã fãa na n wʋmame bala sã mikame tɩ Burkina kẽnda ne moonaab n yik n tɩ yeelba tɩ ned yika to zĩig n tɩ b reeg n kõ yãmb mi tɩ woto ka tõe n tʋmbe gomda tõnd pʋng pʋsẽ pa na n dɩka n tees tɩ yaa pãng naabẽ moonaab ra ka tõe n wa zĩ be wa yik n looge pa woto la tʋʋmda ye tõnd mimba tɩ yaa neba n yaa escroc-mba tõnd sẽn gomdame. D mabiiga sẽn zĩnd ka Traoré wã maana témoignage en français tɩ yẽ yaa wẽng wʋsgo sẽn kẽ ne wala maire dãmbã meng na nanna la tõnd nan ka na n kẽ be ye. Koɛ-koɛ yaa tɩ maire dãmbã ye élément sã wã ta yãmba bɩ y pĩnd n malsɩ tʋʋmã wã tɔ-tɔ taoor tɩ nan pa yik ye, parce que Burkina kẽnna tʋʋmdã meng sã n wa lebg woto mikdame tɩ yãmb mengã n na n zablg nebã ne taaba. Dal gomda yaa yẽ wã soaba sẽn wa n kos zĩiga tɩ b kõ wã t'a wa lebg n yike tɩ moonam n yeel meng tɩ n zĩnd zĩigẽ wã est d fasemdame, alors que neda zĩig ne a sɛba fo n yaa moona bii tɩ monsieur nin-kẽemã yẽ ka moona biiga d fãa moona b kam wã. Fo sãn tɩ n zĩnd zĩig wã tɩ moona b yetɩ fo zĩnd yaa sẽn tara sɛba me tɩ n zĩndame tɩ yaa moona b zĩiga yaa yẽ me yaa moona biiga yetɩ tɩ n zĩnd wa.